Үтөкүндөн күндү сахабыт сирин олоктоктору бүгүн оптоорунньук анан эхиги тетим час бериге кем кихите түхүмөгө көрөлөрогут. Бу кемге биге студияга аха сафирге үлөдирге белем олоробут. Бигини кытта режиссёрдарым Михаил Верстав, Екатерина Голикова бирге бололлор, анан редактор Туяр Андреева бир час кадерим. Эхигини таланнах эдерчи тыгытта билгиннер бит киндер билен турар урбан эйгетигер үлели хамны ая тутахылжаллар биги студия бит ахагас эфирге телпеннере 32 06 16 12 11 6 сөбдери бүгүн бигеттон бастакы түймөк битигер уус кихине ыңыран олорабыт ол курдук үэхэ билүү тобуятыттан төрүттэх Арас бұғылақ, оғырдақ, мандардақ, жетерелін, мебелі оңырар мас ұлға, Илин Станислав Афанасьевич. Онтон беребет еккес түхімағар бігеқа ағаяқ ұнарат түгір бұ мадам пекуден жоғыз ас астыр терілтені ахан үлелетер. Әме Урбаннет Хаютанова Сарглана Афанасьевна кереғы онан бігегі беребетін істің сәргенден ыңырабыт. Жара Станислав, үтөө күннен болуқтун, эйгин саха сире барыта көрөр, бүгін оттайын бэн бу талаңын, олоққын, жақын да үләғын қамнасқын кәпсейпсей кәлілін. Жаан баста антын саха жонын серінен білсеге қабылады, бэн тұскунан қылғасты кәпсе. Дұрауларын, мен үйәбілі ұлығын тобайдан әлігі тәң жабын. Оған арбын әбілюбін, оғанынан жақтын Сөп. Отен бен үйе білуге бұл олары халжан барыңын жоқызға көрікке кәләңгін білген бәғіт бұл тәрілті тәрінәңгет үлелі хилжар әуік кетті. Жоқызға қаған кәлбік кені? Илдіра ал. Илдіра ал кәлбітінде. Ота олын нені білден тұрар ән бұл ұғанарына неме жарықтаны харттаған де. Онына жа үті өттігер кәпсері қайдақ кәлбік кені бұл мағанан ұғаныған аң бастағыттан. Аң бастан бұл Я мон на балтом только лехта витре. Фиреза вон на лобзик. Он у холодом кот бедем. Ага мус. Он у бара вит миха. Я молта. Он у хам бедем. То я хожу мы то ханаретем. Ким холодно пемене кот того мупет. Он ванник таре хорон нари нго расчувут. То на ус кот духа нам бедем бабин. Он там анда кот бедем молта на хатават кот духа ипин. Эбя бит бета ипин. Ота аган то буха наретей. Аган Ота қағы өлеті болға. Хуаға білген. Ота ағам ұғыс дейдіңде өлігін дейдім. Сөбдері, онтын аң бастан оң хоққын өйдігінде тұған ұрбық күні, оның өте хастым мұқ күні? Өте декабр 15-гер маман біліқті өте, өй балттым, лобзик. Ол декабр 15-гер, оны тұған ұрбық кешейдем мен. Племянница бар тоғын бұтым анды, кенеге орар туымба. Туымба. Туымба, тарбилла қиын. Оны көрім бағындар жоным хоқ біттір ағай. Мұсы үйке там... Таланнақ туғары бары біттен, да? Бары біттім ол та. Жеге көр ұған бұтым, қол сейгер. Бұйыл бөғаты. Антан ұжа хаста, ажыр хаста амды. Нарешніктер ең оңыра бұл бұту, ол бораннар... Еті бен түсірігер Ачал кемтен ажу хыстан бардан дейді төт бесілін арайды түгер. Онтан жа жоқызға көрікі кәлірге ғананның. Аха, үлдері ағал кәлбіп бейт. Ота бастан үлі ғуаты. Жа түгіл кәлі әтін қамнатың мана жоқызға көрікі үлі болар ұрықтардаға. Бастан үлі ғамнау бұл. Мені бұстақ үлінден, қар түйірәйіне хас, Оны үлілі әбетім, онтан августине дейін ұғыс жөші тұқ тағы бұдеті білдері үлігі әді дейін, лобзикқа сұғында. Онында барын қолынан көремден бар бұдым. Білі мастер класс интерьер жөнің құрдық бардан дей, сөп. Оны мен үлігі әтінен дейді ағымды, стажировка 2 күнде біттірі. Оны үші батық бұғыр әуекендендер үлігі алып бұттары. Анан оларға мақтал арбадаған. Сөп. Жарантон, білігін әті бәйін әппекінен үс болан мұт күтті әммұт, жоғыз тәрілті тәрін әммұт үлілі хиджабыт жегінде. Жәті оғалаттарғын күтті қайдақ кәпсәтіңін, ән білі әті кәпсәтің, опытыран барыңын жауылық бәғар үлілі қымардан де. Оның қана көтен түстәйдіңін бір. Жәті қайдақ ағаламыты? Сеген көлтәнін жар, ол кенізгітті
туспа уханыкка деген болду. Бастан уйраганда жегер ухамбы уханарты би истермен мен тага якпагай. Чаханай жега. Чаханай жега. Бул бого тем ясонду күндүк. Акаскыты да. Онда та акаскытын эң кайда? Ото мен инстаграмынан токпытына якпа подписчик бит аудитория аудитория биза. Эре якпа ата. Он та халлахны бидер мен та хажалас так битти. Онтан бирген хен тан инструмент улын нуут. Эсте даны улар буланнак бит. Очо билеген эге туспа байгат мастерскайдан накат бу бир солу гөрүлөлөн айтта. Он инструмент улын бит. Эсте тибет. Онтон ити идеялар гытын биле саңа сүйрөннөрүн кантан лагаты онна жонордук камагатык тугу сакастыра бит. А тету журналларын кабыт охордору кайбыт көрүтабыт деген. Бу холовору алып баста. Бу карасканларда. Бу кыз жактар карасканда ден. А тети бири бай дол. Карыскал, нурга бир карыскал бар. Жон ханның табытынан кимияга көп тасыр нахты күдүк. Оглоч жонго ого карыскалайын бар. Жеот бай дол деп. Эти огордорго кидде каттан кас бидди огор, бейте уратылак болар булади. Ис коннок. Аны хи колбора үрәтәгәтте бу хан билигидән кайда каңатагатай бөттүгәр. Колбора мин хи ха бу сакасты ди дәпне бидде огор ис коннун бил бәппенсе. Аны кас бидди огор бейте туспа эгәләк булади. Аны хи кайда үрәтәгәтей. Ота бу би кенегәләр кайбыт онда өксөн интернет тугунан көрө бит. Онда бар бар. Аны тон бу келбит ки хека хеге бу хека мынык басар. Аны баарын бере булагат. Атталлары бут кайдага. Аны тон устар бу бегит кайгыт да мынык түмсүлө кат инде опыт кантан алагат. Агыс астак устар кыта төһө сибесте хагати. Кайбыт ити эме интернетинен болгон кардым группалар баалар WhatsApp деген онда устар группалар деген нерсе бак бар алар бар бит эме дебе айтып те билсе бит канда краска мандыр аха канда краска мандык болой деп бебе агадыр сүбе ама бери атты аха бие кар эң кел биттер хү дара болорун исте бит үтө күнүнөн алдыр дара болорун аха исте бит үтө күнүнөн Ага, мен телевизор көрөр болобун. Бу агыс эфири тетим радиону боллагына үтө күннөн. Ити олоп постору көрөм мен. Мен жебин бандык маган тугу мебелдериген сакастыйбын. Аны ити олоп постору колору мен кайда барамын көрөм мен. Бем токпунан ититтен багагынан атлагыкпун сөп туу деген ийтлагабын. Ага, сөп мактал итиңин. Ага, калек кадын апа би Ким кайда багалаганы да багарарынан оорон беребит. Аха. Ылыбыттымдын орасы бүт. Ким кайда аталарынан колубу оораттын атыттар деп алдыр колубур. Кимере кыллары кайыр кимере зодиактардан деген. Аха. Мен оорумурук коёп. Аха. Айылганы мен. Ото же кайда эгени билен сакасты бут идетлер бала онну бегеттен берибит бүтүтүн декке кайда сакасты ретех бут булади. Мхм. Сөп жере чи жонордук тугу камагатык сакасты жеңе эппетте беттиң. Эмне болгону? Жон мебели сакасты. Олохун бир ден уахын колубур. Бир кемге устул бата сакастылар. Онтан бир кемге барта перегородка болалар, ебетер барта кукалды домиктар деген. Эсе ого кукулатын жетнең орыры бикетте. Аха, җире би төлпенне лыккара ул контент кепсетивден салгык. Бит үтө күннән дора булырым. Ага сефергә кәллегит. Дора булырым. Дора ба исте бит. Бу бөкәнне кемне би яха бу сахал була тора. Саланна була тора, масус тора булдын, тимир устыр булдын, айдадылар. Алдына барам. Барта билем бу кустарнай бай болды ади. Бу производственный болон технология ди манна агалан. Яга манна колугур куракка мебельный фабрика терилген сөт. Демнак мебель манна бу кустарнай бол. Се вопрос айденне да? Аха, колугура кинеттен чи улахан фабрика оңорон кайдар мен кач өссө качествалак мебели оңорор улахан сыктырын бар болуктарын сөптөдир.
Onu mi pepim bolla dedik. Ota ben körügün. Aha, qolbrati ulaxan beden doydularga qoratlarga qolbrati ner mebellerin qaçıtıp ata ulaqatın bollağa di. Onu qolbrati sağa süyrenlere killeren innik ulaxan fabrikalar in bar boloqların söp de bu ege ustar bilen deli hijirjan in bir bardan köröstä hijir bolmaq. Bar bolar tolışı, bar bolat uje toqtaq qoyata bu. Bilen kutup bolar onda. Onuk bu. Toğrutların hakastetleri. Tetistetçi bitsep. Aha, itin hin maqtal. Вот эти материалларга кирек кади, материалларга тен якантан алагаты, нордук тох тугу туттагаты бу оңорлор. Төксүн строительдер ноктан алабыт. Онда бехене ногана бут. Төксүн бехене ногана бут. Онда телефон огор бут бар фанераны 9 тагынан 12 лагынан бирозотнан. Ричага кал таны хогос болор. Антан качество өттүгөр улхан болгон туурар болох хатты колбара бу үйлек мебелден атын боллага ди. Өттүгөр эге колбара кайда өлөлө хагат. Качествола кырдык болох кастаганы ванча халы уңурдан деп күрдүк. Өр өр өтүбек көлө эти болох хатты токтом болор. Чабы улдан мен чабарга инден кая. Бу этинин жөйдүк баарын кепсери жоңго истелерин күрдүк. Ага. Кайта кояр кой. Ата качествога улахан болгонтун ураңгыт колобра бардын чочуян каян. Онно болгонту урагат. Ага. Сөп жараттан материал булуга офсайнан биги жокуска корап бетигар тух ырахаттар баалар ду. Бу ити мастаргы деген хыны деген кайдагы элбахта. Элбах выбор элбах ага. Аны тебе Давид талында бут. Мутуга хогоин лахат. Халга хогте. Онда ити мебеллергетин краскалы кереп кетти. Ити краскалары колобара кайдак арастактары. Утарахны акрила бетон табут. Онда ити дулукс тенттен үксүн алабыт. Хуюлла деген шуга. Аны таханан лахты бут. Аны келбеш жер. Бигеттен бу хатору рекламага барыктак бут ол кенттен бу Станислав так сыхтыргар үлели жар материалларын хекастач битгер көрөчөр битер көрдөр жок бит. Онун реклама кенттен бихаме ыйтыктаргытын ага сеферге берерин 32006616 32116616. Сеп билген бигеттен реклама бут кенне өсө интерехней болуга стахтан биге чопчу ханлык мебели оңорорун, оннотан саңа ханлык сүйрөрүн киллерин багарарын мебели якпит. Сөпөнтөн Хасантабын күндүстәчербит биге бу берибит иккис түһүмегар, иккен арчастан мадам Пекудиен жогус асастыр терилтелех урбанит эме ылжытыга. Өтө күннен сака сере хеги кас опторуннук аксын таксар кем кихите берини көрөлөрогут. Бүгүн биги студия бытыгар үһе билүү тобу етиттен төрүттөх арас быгыла когордак мандардак же терилин мебели оңорор мас уха илин Станислав Каленолорор. Станислава кытык стивитин салгыбыт он эстечербит биге ага сефирге кыттыга катын сөп студия бит телефоннары 32006616 32116. Сөбжереттон билген бигер режиссер бут бу Станиславтак үйө бу догурдуу болгондор үлели сылжар түгөндөрүн көрдөрөлөр. Аха ол быгыгартан биги менде кепсетек кади. Жер бу фоторамкалар баалары бит, онун эти перегородкалар оңорору бик кет сөп олуп постор бут. Өссө мантан ураты эге өссө тукка ылсаң эле кети. Туктар эне урабыт. Эти медальны салары эген. Медаль ыйыр анал тохта терел. Аха, сөп. Ону аттак та болон өп, оба атынан ин кыйылды ди. Ону оңорбу тарагы бар. Сөп. Истечер бит бехе кайтып береллер. Үтө күннен дыра болорун. Дыра болорун. Аха, дыра бас деп айгин. Аха, Станиславту вопрос берери. Мхм. Материал жытын каннык магазинтен атлагат. Мхм. Сөп, мактал. Төксүн тохтанлап отурат энергиятан. Аха. Анда түгөл бах, выбор албах. Аха, ара албах те. Сөп, жерете оң хоктарга кидде хаттан сыяккат улахан быгылах те араха. Кең аха. Кең коң, он эти инструменттер битне мятлас пыпыт те тигит. Билген ото тоқ бар, условия барда тарелен турар болла де хека. Аха.
Ontati kolbara ostuol onna olopastaru sakasallaqatna kolbara tüet olopastat ne he tühörongorogo toy örküdö qanada du bitar qatdaqtu. Üst tüet gün. Üst tüet günden bitar qat. Aha. Ostuol любой размердах, любой формалах, любой юг. Бәләр талалар. Мм. Онда кайгы фотошотинг татыр. Ага. Орго видео зур. Манна болла, манна болла ди. Сөйпоннаттан билген бу жанка мигер колбары кионна манна мене бар бат келбетте оно сакастаргадан кайдак көрүнгөнөн эсе улагатый. Интернет сети менен таргата айтып. Хох, эти кепсетиниги таргатыгар деген тебен колбары жон жетигер олорон эхе ха бу сакастын хөптө кайдак кана сакастыры. Жегер таксы бак колорон. Ага, инстаграмына. Мм. Оно WhatsApp-ына мен күшө. Видео звонок кометнен де. Ага, сөп бие кысы итик келле, истебит дроблорун. Здравствуйте. Дроба. Дроба. А, бастыга вопрогом мастер-класс үтөптү. Мм. А, эскез вопрогом ген бу коракка баргыт, оно инстаграмына бар да. Э, бар, бе булла жаха бие оно этиек битеп каяндаганы. Ага, жарети мастер-класстары ыытагат тоо дени те эдер болуптар интернет. Мастер-класс ыытагат. Мм. Тугоңролор уттан инде анда кайга ридана кесет. Ага, колобра андастан хагалачы жоңочо эге ме көмө болуп кесет боллайды. Бу мастер-класс кытан те бирге лох тенге мандыге жаж жаңыр бардын көрдөрө, баян кас күннөк болары. Утара аны тугоңтор боллайды колобра. Кини бейде келем баран оңго коңгорон септе яга. Аа. Бей борусун янкадан бери тутуган бирок бутсанда. Аа, сеп анан Станислава та берибит бүтүтүгөр этиң боллага деп инстаграмга сиреггенин. Аа. Жети видео звоногунан ылабыт тетиң улаты мен хека эриебин, онда бартын ото көрдөрөм берер боллак катчы, онда болса кагылгыт. Онан мен жег олорум мен эме сакастыкпын сепебитти. Мм, нахачугай. Дерентон ити трафареттер гытын хеге байга тоңорар кетти. Тутуганан кепсере. Бәбі дұрғыды бұл, идея боламы тейін деп күнді. Онында бір әмет ебет ағаны әнетті ден жөзі бақы дұғын жүк, әме ұғыз, өйкен еқіме ұлтырақ жүгіт. Бір әме ұлық ұқсал болағына, үші бады құрғыды тұрға. Онында нән қолы бұра бұл оңғыққын, оңғырын барыңын сөз бірген астынағын дұ, әбетер қолы бұра ожы туғары тейбет, енден мәні мұнақсыяр, хем бірен келені күтті өледер бұлданды. Әтінне туға тең әді? Әнне болағына, ұта жүз бірген астына бұна. Аха. Оны бұл қайдағыра енден қая баппын. Оны бір туғық бар, қолмай өрім де қада. Бары бір туғы қайылдар. Бірім. Бартамаған. Жегінен шын бөмген балылар. Бірген келін тұғыра мебелім үрін ғынар болып бұттады? Бартамаған. Үші бөмген балылар ұқылы өте шоколадын ай, бұл маңды күрдіп, сүйветлі дұп ендіңді. Жон бары мағын ақастыр. Келген бағата болылаға жақай қыны. Ұны қайық бұл жоңыр бұл. Оты бұл маңдық атынан нөқтірі мен ұры бұттенге қолы бұра. Әттіқітінен бір үйрім ұғыттар олында. Сөп, жәрем. Онтан бұл үлелебідің тұқары ән самай-самай хөбілән қолы бұра тұғыңыр бұл көні. Оннық барында. Оты хамай хөбілебідің тұқ бар. Бұлырының ұты бұттары. Олонқа геройдарынан шақымат. Оннық сақаста. Аха. Отон дижикте хакасы мен. Бар-бар тостолусту перегорок кейм бар. Ханда нуң орон көрбөт болган. Аха. Ондасты мутым ай болур. Олон көйгөр ойдорунан аны жибетеден нучалы кырстар чөйшө хакаста бута. Зон дур бу. Аха. Аны она главное ол нучалы итер. Аха. Биз герой молон койдур бу. Шап бутым ай. Ота кине белек кана аргын бута болоди. Аха. Чөйдү. Он тукан кайдак та болунна же эн бен ола тур уйдур таланнаң болоди. Аха, уйдур. Мм. Уйдур бар. Краскалы бар бер бабереме бар буда. Оны бүксап апын деп төлөгөн бири кырдык бүз буллак бандан агалды бун жат онду күлдү. Уруйда. Ол картскадан агал бадакын де. Видео. Э, видео бар эте да. Ха, бир режиссер бута токол банкор берүүгө видеолору. Ага, сөп, жерөсө токтен итаргым бутум ите. Мастер-класстары бихи кепсетти бит. Онтан же жыга терден бери өңөтөмө бар болуктакчы кора тустун тергидерге болонтон бу улустар эн төсө кастылары улуска терден бери атто улуска доставка хоо бу корда эгер доставка болду отто билеген токти ол деген ай шу ремонт имат болдулар бала анын таксилар жалдат улустар хакастыктарын багарыктар эле коло бара хакастыктар батурнаада кебеге ми пут пут бирек баруумдан эттеме тарлах бери коротка бар тохор
Карсхаллагы. Отчогоны ти урухуйдур эген боллакана колобра уус кихе урухуйдур боллагана биле кыага кеңир боллади. Ары тох болар булайын кен урухуйда боллакана колобра бу оғор өттүгер иде олон кода геройдарын оңорор гор да үрдеган тухалыр боллади. Эти урухуйдур таланын керек да каттан барда. Аха. Радда кайтадан гана бу. Аха. Жербия хосериен келеллер истечер бит колбокка төкүнүнөн 2 төлпөн алыкпыт. Истебит дараба төкүнүнөн. Здравствуйте. Дараба. Мага путчик сөнөтө тэ болар эй. Аган алып кастыра. Ага, сөп. 2 сыйтыгын алабыт. Алло. Дараба истебит төкүнүнөн. Дараларын. Мен бу бабушка звонника давен тохте. Кроват от наспальной ортопедической урокотын тарта. Савушкаларда, бияка. Ортопедическая денлата? Вот он, бандык, специально он ухоктах, браштартан до, кетокта, тухан, тухан, травматолог, еген браштан, еген консультация, лаган бран урокотын тарта. Сөп, интересно это киддеди. Сөйте, маған олып пастар бұт ханаларан әтәнке бейек қара қаспуалары қолыбары бір олып пастығын ата? Бір олып пастығын ата үстігінші. Үстігінші болар. Аха, сөп. Аха, өсі бір үйтіғын алан ке бейек қауд өкіннен дұра боларуң? Дұра боларуң, бұл қоратты рейді бет. Әйте, перегородты, намара күтуар, чіпу станок Бартмоб згинан бахвыт. Сөп. Оны тесті әчіпет әппетеді ортопедическай анал оронну қолыбыра бұ травматолог біраз әтейдінен қолыбыра оңырын тағары қытын сөпті өде. Ота қолынан көріп бұтын әп бұ? Бару балыққа сөпті. Аха. Жәрі, істәчірбіт өсі етіктаргытын көйтәбіт 32-00-616-32-11-616-та. Сөп, жәрі, ете марын ұрғы тұғынан көпсетәніз пеппетті, қолыбыра, кеге бұ ұрғы дұрталанын анал қаннары өреққа өренен сайынларықтақ тиханығын дұ, ән қолыбыра бәң өрінмәдіқ болан дейді түгір, бәң газ оператор өреқтақ бінде. Ага, Идағаны ли жүрдің? Абақ. От әте құдығынюк ұрғы таланын кихар еқтақ тиханығынды қолыбыра, әбетер... От, тұх. Бағалар болдыған атанлары болу дияны бұл. Әбілі өққан ады, онында бағалақ болуқаны ұйдан бұл. Өсі некеден ұттан бұл тәрілдіғатын қайдақ сайынлары бұланына қыты, онына әбі өсі түгі келдерін бері қытын бағара қыты. Аха, әте өтті бапросын әбеттен бірін ұйлық. Ота пәңе тек бітін бағара бұл, аха. Бұған сүрінмен нады өсі білігін Аха, сөп, жәрі, бияқа етік керер, істәбет, дұра боларың. Өте күнінен істәбет етік үтін. Қайы тоқты ғыры, ехілді бәтті. Алло, а, дұра ба, аха, аға сефирге кейбдің істәбет етік үн. Мен өтін сұған наты өт бұ, ұстыл оңырарына ғайынтері әргәті бүтін, атылыр балана телефонын нөмірін бері қытты. Аха, бері біт, бүт өтігер қаяндағаны қайық біт. Берек бітсіп. Әсі үйтік барды бе еқа? Режиссер? Оқта? Аха. Жәр өттің бе еқ әпсетер біт олақ ағайық мүйті қалылы. Хәб, оның өттің бұ түмікке қолыбыра бұ тұқтен үйтіқ пын бағара бұн. Кеге қолыбыра таланын бұ бәйтін күғын хайынларын еқті әқті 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 әқ Әхе қолыбыра ағы сааста ағайын маңық ұғыстарға әңін хаджаңғыт түхі үйерен ағаты әбітер бәғіт бұ үйен үлеліге қамның хаджаңғыт хайды барар дейханығынды. Оттан әлбақты оңтақ бұтынанды қатты айдан еп бұлында тұқ бұт әмек әңгер білі қысы қаттақының тұпсарын бері қоғағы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 ғ Бұнда қайдақ болу үйінде. Оты тұғық әміт ұйырақаттары үйін көсі қотты қолабыры бұ үп қарчы өттігер, әте құрықтар араз ғыранларға кейірселер, ұрбан министерстві әттіттен. Оға бейін ұққақ кейсерік бүт. Олық кер бе қығынан де. Оның кейсерік бүт кейті социалны контракт үйінден бары бүтті. Оны бұйыл үйәуілі олам дейді пропискам. Оның Көмір үйділері бітті.
Он нука витте. Ага. Онтан бу ан бастан сагылын багарар холбар бу эйген көрөннөрөн бэйин отта бу тысыриттен 2 хыллага та көһөн келенген бу хүрдәгән хашөтик үен төмсәнгет номно улатан кеңен сакас бага кире турар дигенде холбар сакас тачы кел бактетинде. Оно ан бастан хагылыр жоңго ордук чолан чорбатонгун тугусу белең атай. Холбар бэйин кихал гастар гөйөрөнөр дилдер анан биле опыттак кие бутнан колбар токтен сибелген атай хагалачы жоңго хагалачы жоңго токти мета химин бастаны рахам болуба ону токти када тосту факади када иннин деки бар иннин деки бар деген химир рахаттар баарлар элбах элбах рахаттар баарлар аха мен билген даганын күн жабы тими мистер мен митин Хәб җәре бире бит түмүктәнәр каләнәр би инстаграм бутын истәчер битегәр ханаты ка уны хайдык канны билсене хи касака саңроллар. А би уланы тох ат тох дөнәрлек бит ул хен инстаграм нак бит. Аны хайдык. Атанна тох тен аттагы уны канны кирен көрәлләр. Стас Илин 15 сүрбекке. Стас Илин 15 сүрбекке. Жети курдук Instagram серега киренгет күндө стачер бит сакасты катынса билген биге беребит иккис түһмәгәр үктәнер бит алох ага яхшы күндә. Үтөк хынгы күнүнән күндө сахабыт серен алох токтору биге кем кихитә беребит касып торынюк ахсын тахсар манны биге таланнах. Урбанит эдер чаты даганы ага да састагы жоны ыңрамыт интернетне кепсетини ытабы жер ол курдук бүгүн биги беребит иккис түхүмәгәр бу агаяк ый анарат түгәр мадам пекуден жогос ас астыр терилтене аган үлеләнерер урбанит Саргылана Афанасьевна Каютанова Саргылана төкүннән агарда төкүннән ага жер бүгүнен бу биги Саха көрдөрө хитнер кампания күөк экраны гар онна радиодан атаксар ческетигистин жакерсетивтин сагылык кади бастан да бең тускунан белгеннер. Мен бем үлөдүм. Корка кеп бидим үбечи кал болла. Онтан келяк биттен ийи кодок үрөнөн үдүгөрө экономическая бидер бидим. Ол үрдүнөн ол Она повар, судовой кок. Она сети ол кок бүн үдетинен мен өте повар, бүн үдетинен мен технологына неме өте үлелебетим дағаны, үйренметим дағаны боллағады. Она ол үйбе ол барыта дияққа. Барыта апшипит. Апшипит әйгетігер үлелән кәрбетінде. Онтан тақса ол бәйім поварынан, кондитерінен, бекерінен тоқпар туыққа бардығар позицияларға тұрамын үлелебетім. Она ол кәнттен ұзы Чебем үлелән битере пиндемин. Жоды жайыр. Бем жайыр болар пинде. О путран бартын билен көрөн. Антон кынамын ресторандар гөлеле битим. Шеф поварынан заведующийынан технологынан. Онна Антон же бу келен же билемем келле бу лах дип. Антон марын биле эфир индине кепсевдин диргалан шөбайдык амбастан бу повар болоқонен барбата хабиккенде ан бас төрөт ди. Аха, же кайда конду хагалам бутын кепсере. Осколны бидерем барамын билү бибен билүбин. Анан билү училище тыгар киребин учитал бас бутатал болабын ген. Главный все начальник кластер ден. Багахана. А, багахана. Өсе барму партипианалы мин ген. Сәде, аха. Ол ингер оскола верна жаман беха курс күрдік барары дебет. Именно преподавательский педагог ден. Ол ген онна вли қаяммы, өтін үйрем мүтікін боламын, онна көрче педагог үш баспитатал дебек күрдім. Оны баспитатал бар, ол үйрек бай хатан кейд бәте. Бир хылым халан халар куддук. Өле хаки бетим позор гиу. Сеп. Олин бана и бен деревне бер иттах бина повар үлете тахсанерер. Урку бетини хатан апыт повар бит уже пенсия тахсты дедилер. Уяңа. Аха. Оны бана тахсты. Оны бана ыйта маматтан ыйта бин заведующий келле до дивин. Кинер оны ыйтала стивин на хадир. Оны заведующий уақ тилер. Менен чыкскага бетин жалтыр келен хабыт. Аны хастагын биремени бола-болабын айтабын келбет. Аны ол повар элетин тогору нааттык багадды молох. Тогода бабы бебек номер. Хаста да айтылган бара мен олох бир күн бу 1 сентябрь эле яттак ту 1 август эле яттак жасата алдыкта 200 кон калбыт.
Оны мамантай табын цухтир, заведеше хуахтим. Чол, икі күн калла бұлақ, хаса доғту янтырат, хыттықтақ, дұрож, залыматыты хыттыққа хыдарымын ұтадым. Хаса да тоғыстан ду хасқады, кей алта жасқадылы. Алта жасқа... Итағы тайбы күрді. Ага. Ұтан-ұтан күні бұны жонки дан хорион, үй, Олай, мама, телефоны жонлары барытын, телебекінен жой таласты қаяды. Негін әмлелі кейдден? Алта жасқа ол қаяндар үлілі. Первый сентября была. Үлгі тақсан дейділер. Ата олынына маннық ас өлейін, астырғын хөбілі үретінде төхәс шыта дегені? Хуақ. Ола қыстағаның болғады да? Хуақ. Жа, оны маны ғымайнан эксперимент оңыра атыр етім. Ата осайынан менге оны қойға құттасқа қақтыр. Ита ол ачақа өле көрдік ананан бара мүхеджачым. Ата ол бұстақ өле көрдік болаға дейін. Атан жа, бұ келін, жокускаға кәлем барыңын жаны тұран өреққа керергер? Өреққа керебір еме, повар туынан ола қана аппын. Аны медик бола бұн ем болы. Жатай көтейдім. Еме экзаменмен тұттар баққабын кейбәтім. Как раз ровно ол беремаға экспериментальный поварской тұққа идеаға дейбік күрдік болады. Ағылынна. Оны декоратив медике кейбәт ақтар кем керері дейбік күрдік айталастылыр. Ол жатайқа. Чем олдун тох болай хөбүтер бәпүн эмие кире чөй ерене винген бол. Хасын же врос экзамен туттары калагат кетилер. Чә чи дивета жахай врос те белемне ни ва болан чи див чи би пигер би тох бутор бары ки диги кетилер. Отут чакого. Ити курдук эн же бу повар идетигер үрене ки данжи. Үрәккан битердин ол кеннеттон ити марын деп битин курдук куарат арас ресторанларга общепитга же хүрбетче хыл үрелеңген стас ылаңын да бу бең же терилтарын мүккенде оны тим поварды жар кемнерген кепсере холобура канны ресторанлар гөлелеби кини оны шеф поварына неме үрелеби тим дейтин ити тухунан колгасты кепсере поварды повардар бар бу чокорачы бем там бурдук хагар бол шоктар этим олин берес келер бин төвар токта жердин жеде хигер о келин үйрөмөтүм кеттен хатак учуталларым жете ото уже үлели ки дамжы онно хаста жан жүжелер ынырты көрөтөлөр эбит жаны даже кинерге билген турам мактана бун жеп кутту бир жиңете олок опута ок булат кесте токсо келенлерин арыйдактар жеттен хаддак бир беккен анканлары ван улак маннык уян улак өрөнди өрөнди жи хаятта да бийде көтөрөлөр оңорган тугар хатан бата ул кара тук көтөрөн берелер уну мого моголор эте хаяттан улак дебепин ул ийин билген дагына ислимин үлеттер алар да болак бына бийде көтөрөвин улынар болонар хок бала хок иши хатан кыжы кылынык баланы кара тук беретен беревин ресторанларга мамаңа эле жибитим, ямамотага эле жибитим. Эти биллер көстөрөттөн ресторандар булади. Ол дүнөн эсеме кафешкалар, каракачаны, ипышкалар деген балдар эте булади. Ондон шеф-повар боларын быгытнан эн бең колобура көрүүгүн, идеяларгын, бең биле аналар септергын, эн киллерер бир аптак буллан дебет да. Шеф-повар ден, үрдүк колобура ток буллади. Тагым хосте. Жере. Онтон бұ олық пандемия кәмігер арик бұта біккенде тұққын бәң бизнес. Отан, ол қайдар оны нүкті бәе алла, оны қайдар білеметі кәлліға дұл, яққа дұл. Олеген, қайдар документация дүттін, конечно, ғар қаттыр. Бұта жіңе боланы әрді мүштайдыр етім, бәемді реттар ұнавын жәмін. Но, үті бәем үлелемін, шып повардан да тұтқат қанны документация барын уже билгем же аны хорог биремеге ынырга аракаттар дагы ол биремеге улары кына кана биреме тапталар итинде улдан яни ите та баяр устуктар дагы алдактар ну тогоре мин бем арына бадев кадыл аны кача ялак устугу көрбөтүн бар уже билебин болу кандай жерди манна дев кутту уже поча деди уже билебин олин кадара аны устуктар ул кандай көсөп атам мен биреме деген аң улдан тағыста деп көрілі. Оныттан бұл сүрбі ғалтықары мен опытырамын, атын жоң үлілемін, аны бәйбір үлілемден қолбырай еқайым бір хана бәйті сейттен тақсан кәлліға жа, арылын нағын деп өтті, кәмек әлбіп болыға жа. Ата кәмек әлбіп.
Атынжаны дем байым. Ну ка бэнг тоскорулелир булланди. Аныга кем кихитим бахытнан. Жараттан бу бэнг улелир камандан туһунан кепсере бу. Эхене же керген бизнес хабитте. Аха, бир бикетерев барабынан иккен кытамыт теринне бит. А, кини кергенинен бихи бэвит сыкка улелибит. Мен кеген мен кетер барадым. Өте махыннарга батарыт түгер булдыгы. Тетелди махыннары булалар, батараллар дип күтөк, ичен берелләр биреме дигәр. Очыгына эге бу кийкен кытта иккен бәгыт астыр булла качас кытым бар ата. Тон жонор дук туго хамага тыклары ивенне эге тугасты гыты бу көрдө дак битне бехе сандалы бу тыгыр остоп дур. Студия бит ялык мип минигәс ассын сытынан туныйда. Бу салат арас көрүнгө бар бит, берескелер, берескелерге татарыга да буспут бар, бу духовкага да гана буспут бар. Аһын арагын туунан кепсей төсөрө. Бастан алар бута где-то гончага салат именование бар эде, аны үйбечке именование выпечка. Хүрбе онтан та салаттар бар да кияха там дияхады уже билер. Мясной, оливье, крабовый инди. Джон камагатык ылан ки салаты. Оны барыс той халаты билеттинен хэп. Но джон баланы ханганы ме билергар ырахан бағайы. Дөнен ханганы жаған, отон өрен яқтырын ады. Оны өренерген нырык ұхын береме барар, олиен лучше бастан билер астырын деп күттік. Онтан кара-каралан ханганы келлері білген уже бұғы тұртағыда өсе бес салата бен бер беппет. Конечно, выпешкавтан карады көғарат беппет, потому что, блин, выпешка сирайы деп күтті мағынайы бар. Онан кемері ғылар кемері өбілдер деп күттік. Бұ бұланы ехеттері ұлаға не бітті, батутчо бітті қолабыра. Мағынларға күттік 300 грамм дейді. 300 тәқті, 300 тәқ, 200 тәқ бар. Бұ қолабыра мәннің салаттарғыдың кеке қысқылығын сөбі? Қанаты дәу олары? 200 тәқ әтті он, әттәқтер мәғ он күттіктір, мәғ он, мәғ 15 деп күттік. Порсы ұлаға не бітті? Эти 300 тахтар уже где-то 150-160 болалар. Он там эти 200 тахтар уже эти 110-115 кутук болалар. Отчего на эти ага эметердер болла хатчи болалар? Хуа, эти аска пока хух. Второе ми аява пока. Отча салат он на бурдугас болар булади. Ага, он тэнти бэгад жасы қатыгар бу астатыгат хаятыгат она батарет тугар кейті хылыра хаттар көрсөрей. Қолабара эн тэхэ точкаға жан тұрттарағаны күнақсан себехе тақса тұрар болади. Атан мағаннар бүк дейті осыя мүлбеттен тағысты бұғылақ. Күн айы ғоншы қылғы дейбік құдығы мағаннар көтерді бүт. Та хорағыр, конечно, хорағы бірей маға күтчан көлелер. Но мағағыннар бұдығар болана бастан терді бүтер хембер ғырақыттыр тағады. Бір күн мағағын хақасты ата, хасыңдар ұжал бат дейбік құдығы. Әкінлер бәйлері хақастылар да еқа. Бұл болын тиемет прайс леспетін бері бүт. Оны хөвілі Оғлақастан барана чеп пробнай күрді бастығы тоқтыра. Бірік заказ, онтан ұжы әбілі әдіқтеріні алалар, жан олар болағаны. Оның хен бір ройон, білген бейі сайсар ройон ұғар, онына қыратық сантыр үттігер бар біт. Ота дақ өші даша тін елік біт. Сө, бігі рекламаға білген тоқтур кәмітейен кәлі, реклама кәнттен кәпсәте бітен салғығық біт. Аға сеферге күтті Күндіз тәчір бит, бігі бүгінгі бері бітін салғығы табыт, кәм кейті бері қасып торынюк ақсын көстер, оның бігі мен бері дәлі ақпын Альбина Тарабукинан күтті бүгін жәйеға таланнақ, ұғыз дағаны, істеннен дағаны, асчыт дағаны жону, оны кендер бұ маннық бәйлерін бұлаларғыр жә тұқ, түхі күз бол бұтуын, олықтырын тұғынан кәлін кәпсейлер. Бір тылынан тұм бігі сетігілі ағы жаның хердатар болақ бітті. Бігі студияға бар түліпенлер біт, оту текке 00616, оны оту текке 11616. Аға сафирге хеге ұйтақтарғытын кәті әбет. Жәрі бүгін бігі бері біт, екіс түхімеғар мадам Пеку ден бұ жоғыз ас-астыр тірілтені ағайықы анара өттігер, арян саңа сағаланарар урбанет болланды, кене ата сарғылана Хаютанова. Жәрі сарғыланы көпсетебетін салғыққа, офсайнан білген әттон жон ордук ахын үйелін білі қатчынар деп көрдікте, бұ пандемия болан кеттон улахан біле мағағыннар ғағыдзан ол таңас сапеттер ұлғандық мәйін оқтывап болады, ол деққа қарчыда түгінен күрімчік қолабыры болады жоңғы әргеға. Оныңтан бұ ас әйгетігер үлелер жоңғы та асастыр кейін бір әлбәқ. Әп күрестігейден хін бір бар.
онайын қолыбыра бұманның көрістігіге қайдақ керсек қойып тиханығыны. Туақ ұратылақ болуқтаққыны. Аға, тоғайын асқын бейілі ақтаққыны. Отын, хембер продукция бастықы таварны бейді. Онтан, уже есейттен қайчыстығыны продукция. Онтан, оңырын тарар тұғын болады, сүрион болады, қайчыстығы болады. Оны бейі күнайы закупы күнтен овощи болын, тоқ болын, олақ күнтен күн. Бүгін оңырды бұд, бүгін олды бұд, бүгін оңырды бұд, чеві күрді. Сибейхей. Сибейхейттен сибейхей. Оны құныры ұпапыд, оғыты құныр бұла ұжай мия тоқтақ болар ба. Аспыд әме сұруға әппеттір. Күнайы сибейхейттен сибейхей баран ер. Онтан бұ әккетін асқытын қантан атылғағыдай қолы бұра олықтоқ әтту әбетер бұ ұғысығыт памидоргут олықтоқ түкәлі дөйтеттер дөң болған тұғырағы. Бұ көйіңі түгер болында барты местнайдан ұлай жоппыд. Оны білген ұжай местнайдарын ұжай қоқ. Бұл ұжденна келі оғыруатағын тұттағы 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 тұтт Местные хандара туго дейвік көрдің келіне. Сөп. Оны тұнты ақын нахан терігергетіп, мадам пеку дейін атта, оны бәғір наха бассара біт. Оны тұй реклама кәмегер кәпсетті біт, әбі бұ этикетка тұғынан кәпсетті бітті. Қолы бұра бұ салаттарға, бірескелерге өрі бұ маннық этикеткалағы болаларды, бұрыстой кумағыға. Оны қолы бұра наха жөддік тұқ оңыруқ құннады біт. Логотип оңырым бұра, о, бұ мадам пеку құтара біттен тұта білелерін көрдік. Ата бұ күндерге уже идея бар, уже ғаны уже тұққа тәріқ қанарына да болады. Атыға. Атыға. Это оңырын тұрырық қанады дейбі күнді. Қолы бұра білігін анығы жон хембер упаковка ұлыған болғамдан ұғырар дейініңін. Қолы бұра ән мағыңға керен барыңын бұ маны мен аға тұрбаппын. Келді мұлбын себеге көріңіне ақпылы ұлабын дейбі күрдік. Олығын қолы бұра біле қамағатық барарын көрдік кейі тас көріңіне мен оңырықтақ бұлады, оңырын тағар бұдым. Жәхөп, ұнтын бұ жек үрген бізнахен түхі жүгей дейін атығыны қайттаға бүдей? Ұнтын бәң-бәң кәдір өйдәр болағаны тұқ қуанақ бұлай, жүгас кейін болағаны хембер өйдәрін түхі дағаны хембер өйрақанынан бұлды. Төттірі хембер бұл. Қайда тұқымды әргеттен хембер. Қайда тұқымды. Бәйін жоның. Бәйін жоның. Сәп бейіғі үйтік кедді дейділер, үйте күнден дарау боларың? Алло, дарауа. Дарауа, істәбіт үйтігін? Бұл әтім мақам, мадам пеку ден қорат кейін өттігер қанық мақызынларға құрылдық сияты бар бұлын, кейін өттігер. Кейін ұлысалар көден, ұта де тұқ теққа, күрдей рынатика 3 семерке бар. Сентральны Ярославскава провиан мағығын ханға бұ үлелән әрәбет. Ярославская ұлысаға. Ярославская ұлысаға. Кімде мағығын дедің? Провиант. Сөп. Оны сайсар кейін ұлысалар көбілді. Қорат кейінігер? Оны қанан жұғасты Жыржынскава бар бұғағады. Оны тұн үксін қорат күтігір сайсар декі бар біттетінде? Оты білін пака ол бәбітін қолына жабыт, онын пака ол қанның қая баппын дебіт, рекламаны бұдағыны нечайына дебі күддік тақсан келдіп, онын білін кіралан ұжайта ұжат ұлыған тоққа қораты барды бекілер күрдік ханана бұд, ұта қачыста бұд, конечно, топсан е, мағығын заведі шедерін мненелерін істеті бұд, Ким тугу бағарыр хембе кейінен намного прямой доқтар келгенлер кадар покупателлер кадар үлелгілер болады. Кейіне тугу бағарарлары хембе білелер. Онен кейінен мененелері немес тәвіт. Қолабыраттан білі бәхәп бітенде бұл аспыт көріңін қолабыра тугу ұлаларынан ұлбаттарын көғоретен бері бітенген дейінді. Оннық бәй болады. Сөбдеріттан... Әйге тұн бәйғат олық білі үп қарчы ұғаңыз бұлажайыне қаяңыз бәйғат олық ағалады қатте. Оны бұ білігін ұрбанет сайдаргар түхі қығық бар дейініңіңі. Үтін бір ұстықтар үттін бағалар болыға дейін. Үтін бастықы бұлажайынеға күчік нағалар қан, ұлын наған ұран беребінген оны копейкінен баран істі. Үтін лишне қачыла бұлық ұғанады дейін күті. Оған яғын
Энтэнэн хайтаган очонон уганиаган уганиаган очонэн мили бастасай дэгэрэр угарлаа а бастывай дэвар уже ми хавлин келинэр уже быгатам келин тахсы бола лигин болана бэдин бэдин бэдэгэ дүлэли хайжэр эм билгин качествага онна жон бу эн продукцияган камагатык ыларын билэрин курдук олар эту угар үлэли хайжэр булланди аха сөп үтө күннэн дара болорун истеби тыйты кидде ало дара ба истебит а вот ми яханада Ауханике тоис тока актыне үлбек китеген аухан бетта болам кырдыгын ярбонда мен хата окуу билей болор онда итагылык хакалы агылык дады мен кабылам тараганина ауханике үчөтүс кирактыра бетес тока хакта оорлор бат эн бен үбүлөйүн остолугар колбара сакастары гынар болганды аха Бэйн үбүлөйүн остолугар сакастары гынар булланды олата. Ота сакалы астары багарар бит, балык ахы багарар бит. Колбара итинник хакастары хылатта. Брахникка. Ата туспа менен отапана, конечно, будущем бар. Билген болана банкеттерге же жондорго Instagram чи дүгүлөлө тапана, конечно, уже даже уже не берескиде надо же таттарына сакаракы салатта же таттарына уже доставка да бар болсо, онна кине туго бута мен офсай менютунан көрөн болажы, или кине бәлерин багара доктор неме договориска на кайап болажы. Аны улханыр ханы көрбөппүн. Галанна уже клиенты были. Довольный деп курдук. Эти колобора улахан кораттарга атындой доларга ген хаджан курдукка. Эти колобора катайдары лан курдукка. Дежелерни хигер оларан хаваттар деп. Баратам аннык ресторанларга, кафеларга хыллар, оннук ордук барыстах тенкенлер аттылар. Оно колобора онна бу беги хыанабыт түхерегер беле элбек олох асастыр ке бар болоннады болади. Конкуренция боларын курдук. Оно оннук боло дияныгын да бияха табыллы да оннук. Дегеде конкуренция бар. Но бейі бәвет продукциялар бік кәлейді. Күн тұра-тұра оптовайда бар, а вот күн тұра-тұра шоқтан әрекәлемейді күнді. Олық күнінен ұлатыр хорық продукция. Еті овощы болында, хорығар әттір бітір оң бұрыстылық. Қаттан ұлбы кейде қадылы ұлық кейсі ойыр. Сығаната үрдікке. Үрден қалар. Олығын ғана хим бір үрдік болар. Оны любом случай. Но какой-то время хен тұтуаған, но уже яқы бүгі тұқ бады. Бұн үзінен дұры тұқынады. Оны ме тұқтырғы неме көрі ұқынады. Мағынларғы неме кейнер, еме бәлерін тұспаны құрыт қалақтыр. Оны ме учет тұқынады. Бейімі ғыр қаңы берін кәстіқпыны кейнер өсі ғырадал. Оннық болады. Оттың аспыт төттірі төнден кәлақтыр. Оннық төндер өлілер де? Атыламмата демен қолбыр кейхе төндер өқтір Ото нужу сурога мен тақсан қалар. Хен бір сөйтекі скоропорт ешедер болақтары де. Оны хен бір вазырат. Оны жоны травикына тұрбаққын болады. Оны любом случай вазырат алған. Қолыбыра бұл әп бірескеге цынаты төхе болары? Білген хүйпағы соққа. Ото бейіттен бар әргар болады. Хүйпағы соққа бай көтірар. Ото инстаграмға лілі тақпынан хен бір ол хонаннан баран де. Ото ешлі оны А так махыннарга где-то 30 үйім болар әттәк бейімі нақұрытқаларынан хорықтырған ғағыр қанеме бәрі бүт жұрдан жұрдан бесі көп әттәк. 35. Мен әтті бар махыннарға 35 көп әйт біріс кеті. Бейіні где-то 30. 30, 34 үй болуын жам 35 қапақа дейелік. Онтан жиғат ерден беріге әйгіл әлігіт тұх? Ата пока бил инстаграмын үлелетелік бен, үлелеттім дағана доставканы тұқ Отан дәм неке туғын бар, бұлаңға бар доставканан ден. Оны бремет бремене хембер ұрға әлеңдер әйбереске ұтағытта дейбік күрдік болады. Но әдді мен өте үлелге жаман әме дәм жаңға астан берер едім. Юбілей болын бұрдығы ғануына халаттар әме оңарар едім. Оннук сакасылык кофе битти, бери кадаһып буллага деп. Таки я уже надо деде кана уже ичем берем. Наха чойди. Онотон күн аксын бу сибехей ахы тахары диен холовра. Каяндаганы билеген жон хем бир олос каппырыс боллажа аныга жон холовра. Магынга халжанган тугун элбеха. Биле көрөр ахын бу баран элбех. Индеганан хамай үчүгө еттен биле качысты балага хем бир таланалаган. Хеп оннук кем келле. Аха, тынча бу бери бит түмүктенер олок агаяк кем калла. Бу эти аз бизнесен тугунан кепсетте коттон общепит бу
хайдыта олус күһүрдө де келинге халларга уруккоттан кемекетте би столвойдарга жан агыр эбеттирет эбит боллак бутна билген аттан бу таксаңын магагынтан багалыста себеге агы атылас тенди онен предприниматель быгытнан колбара инники өсө тоқ көрүлөк кани бу общепит өттүгөр өсө тугу хайыннары кап дияны гыны каннык кайысканы ду тугар ханга үрен ду бияк өсө тоқ тий бетти ханы гыны атан билген сахалы астка төттүлү тенден натуральный дияка вот ага аннукка тен якка ду демин токуйдубун вот эти даже битерит аспытын ага даже билген хорох хейтерге тоодей Потрах минин көрдүлөр, даже ресторанга тийде кана орогор бар болар. Ага, аны кудуттар эң бик көрдөн алалар. Ага. Тонну сака төрүт, ага, агар намного тон кен кана деген токуйдугунда, ага, ага, чукей болуп өттөн. Аны колбара индикетин кафе ду тоо курдук мен кирен, ага, такар мадам Пеку деген хурктак. Пока каракель ларочек кутугар яхпан барабын. Uh-huh. Онтан уже, если что, возможно, волана уже кафешка воларба. Uh-huh. Онтан дальше влад тахана. Да тебе им улахам мечтам. Ресторан, uh-huh. банкет. Yes. Uh-huh. Сэп, дере, саргалана баға санаң тулары гар бағара быт. Оны же білген бігеге амса яхпап болаға дейін аскын. Бұқавары миннегестік ахаң дейін күнді жаммутын сергеветін ыңыра быт. Оныттан мағы хынарға көрді қотны білілен тұрар атылағарың. Аныңызға фирге көрсе, қадері.